Hari ini aku akan memperlihatkan kepada teman-teman. Jadi kegiatanku hari ini aku akan membersihkan kandang-kandang si burung cendet ini ya. Jadi ini burung cendet anakan teman-teman. Nah jadi teman-teman, pertama teman-teman keluarkan air minumnya teman-teman ya. Air minumnya itu harus diganti teman-teman seperti biasa. Air minumnya harus diganti, kalau lumutan itu tidak bagus untuk si burung teman-teman. Nah setelah itu teman-teman bersihkan bagian kotorannya teman-teman. Jadi di sini wen gatel semprot ya.